Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 9 tarík August 2024, aijjar hóboror surhí. Bangladecór military operation kemor hórom manúic gireftar. Bangladecór hókumotor bañdíbar kucíc Doktor Yunusor elan. OICr hosúr bon Mog bagi military Rohingya zulum. Thailandor adalotor fáisala Peter partyre hótom gorí zaibor. Mog bagi dhair huciyari Rohingyar maijjé hínor talac. Myanmar NUGr kamiyabi military hótom goríbar thaim. Russia military shipor toiyari 2008 kanunor ASEANor boithok. Maa bafor yadgari nizor futor talac. Bangladec Cox's Bazar toitte Rohingyar kemor bútore lamba thaim foijjonto mozlum Rohingyar uore kún hórabi dhahati lutfat gorí aiyé de héndilla Rohingyar nam diyóna lutfat ókkol goijjé de héndilla hórom maincór dhahi ókkolore Bangladecór military torfóttun operation solaiyóna dazen foijjonto dhahati ókkol gireftar goríyóna mumikká hítarare kanuni torof action loiyóna sáza di zaibo de híyanor fúañti mumikká Rohingyar kemor bútore cánti de hefazot rakíballa de héndilla APBn de oinno hókumotor fulicor dhahi ókkol kemottu nelai diyóna military torfóttun mumikká soli rakí zaibo de héndilla military torfóttuno hoiyé de híyan zana giyé. Mumikká Rohingya ókkolor uore beca beci zulum goijjé de héndilla dhahati dhair hátor modde beca beci bekanuni hátiyar ókkolo lot faiyé. Yián óiye de kemor report. Bangladecót cántir torof Nobel Award hásil goijjé de Doktor Muhammad Yunus Fransottun aziya Bangladecór cóor Dhakar modde sofor goijjé de híyanor fúañti yóna héndilla Bangladecór hókumotor fulic military de héndilla siyasi de iskulla fuaindor dhahi ókkol loi mocora gorí mumikká toitta hókumot bañdíbo de íbar modde Doktor Muhammad Yunusor torfóttun Prime Minister hísafe boniyóna hókumotore toitta hísafe zimma loiyóna zaibo de yíanor uore ar híbare zimma yó di zaibor asé buliyó Bangladecór héndilla iskulla fuain de siyasi dhaidor ókkole bafa sinta gorí aziya dinor modde boithokot mocora goijjé de híbar modde héndilla beca beci Bangladecór bútore hefazoti entezamot de héndilla siyasi dhaidor ókkol loi mocora gorí mumikká hon torika loi hókumotore bañdí decór bútore hon torika loi kanunore solaibo, decótte ki saádde híyanor uore mocora gorí zaibor asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Dhaka Ministry report. 57 decór OIC, Organization of Islamic Cooperation Secretary General Mister Hussainor torfóttun héndilla Myanmar Arkan Rakhine Stateor bútore Maungdaw Butidongor de oinno cóoror bútore Rohingya ókkolore zulum ókkol gorí aiyé de yíanor modde international dhair torfóttun Rohingyare basai loibolla de héndilla Rohingya ókkolore zulum ókkol gorí aiyé de ítarar uore action loi sáza di zaibolla buli OIC dhair torfóttun international dhaire aros goijjé de yíanor fúañti yóna. Ehónor thaimor modde héndilla Mog bagi dhai e de military councilor torfóttun Rohingya ókkolor uore abbaró zulum gorí aiyé de yíanot OIC torfóttun hosúr bon diyé de yíanor fúañti yóna. Héndilla Maungdaw de Butidongor modde Rohingya ókkolore beca beci zulum de ar tarálla insaniyotor modot foóñsaibálla de duniyar ain kanunore mani zaibolla de zulum gorí de hítarare international dhair torfóttun dóriyana sáza dibolla buli international hañsé aros goijjé. Yián óiye de OIC report. Thailandor decóttar torfóttun beca beci fosónor sáñte bút diyóna beca beci búte ziti faijjíl de MFP, Move Forward Partyr zimmadar Mistar Peter Patire aziya Thailandor parliamentor torfóttun bañcor kanun hélaf goijjé buli hoi moddima kúli Election Commissionor torfóttun Peter Patire aziya hótom goríyene muúmikká 10 bosór foijjonto siyasir modé aái nofaré dé héndilla torika loiyóne pabondi lagaiyé dé yíanor fúañti héndilla MFP partire muúmikká siyasir modé aái nofaré dé torika loiyóne military loi mili ham goijjé dé yíanor modé Thailandor decóttolla dimokrasir uore becá-becí luksán otté ferecani yíanor fúañti yíane héndilla Amnesty International de UN or insaniyotor hókor daittor hóttuno becá-becí yíanoré ferecani zahér goijjé dé yíanor fúañti yíane becá-becí decóttaye fosón gorí yíane muúmikká noiya Prime Minister de noiya dimokrasi banaibólla kucíc goijjíle héndilla partire Thailandor adalotor hóttun hótom goijjé dé yían ekkán fura Thailandolla ekkán luksán buliyó hoiyé. Yían óiye dé Thailand report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modé nizor janoré basaibólla doriya sáidor modé aiyóna tákkile héndilla Rohingyar uore drone de hawai hamla goríyóna héndilla dhoóñr hátiyar maronor zoriya becá-becí Rohingya mara giyé dé yíanot Mog bagi dhaiyar military chief Tun Myat Naing or hókumotor daittor hóttun ferecani de héndilla Rohingya ókkolore maijjé dé mabala yíanoré hone goijjé yían sóiyi sóbut loiyóna muúmikká nelaiyóna aní duniyar muúntu pec gorí zaibou buliyó elan goijjé dé yíanor fúañti yíane ar hontorá maijjé mabala yíanoreyó talac gorí zaibor asé buliyó Mog hátiyar dóijjere bagi daittor hóttun elan goijjé dé yíanor fúañti yíane. Héndilla Maungdawr bútore asé dé Rohingyalla buli fañssán corot loiyóna Mog hátiyar dóijjere dhaiye elan goijjé dé héçe bútore ek lombóror modé héndilla military de héndilla oinno dhai ókkol asé dé hítara hañsá hañsáttu duré tákibálla de héndilla ARSA, ARSO oinno aró honó military council de Rohingyar military ókkol loi héndilla tará loi duré tákibálla de ar héndilla military ttu hári zaiyóna decóttar fúañti mili zuli aiyé dé héndilla lot faileyó Mog hátiyar dóijjere dhair hañsé hóbororé zanaibálla de muúmikká héndilla honó uggúa mosibot fori zagói de óile hítararé dóla bouta thakaiyóna icára gorí daháibálla héndilla duré mikká zagar modé tákibálla buli Mog hátiyar dóijjere dhaiye húñciyari diyé dé yíanor fúañti yíane ar Rohingya ókkolor uore kún hórabe zulúm gorí mara dóra gorí bicí manúic mari félaiyé dé ar híinor uoreyó talac gorí zaibou buliyó hoiyé. Yían óiye dé AA report. Myanmar NUG r hókumotor Prime Minister Min Aung Hlaing or torfóttun Revolution Nwe Oo Tawlanyi military loi mukabela gorí aiyé dé héndilla hátiyar dóijjere dhaiyar becá-becí bála thaim hañsé foóñsai buliyó NUG r Prime Minister or torfóttun elan goijjé. Muúmikká military kanunoré hótom gorí federal democracy de muúmikká héndilla NUG r PDF de hátiyar dóijjere dhair loi miliyóna zaga ókkolor modé larar operation solaiyóna zaibou dé yíanor fúañti muúmikká 3 bosóror bútore military kanunoré hótom gorí muúmikká cántir torof democracy boni aiyé dé héndilla duniyar tarikor modé táke dé héndilla rastar modé mili zuli ettefak óiyona ham gorí zon becá-becí zoruri buliyó NUG r torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti yíane NUG r PDF ókkolor takot becá-becí ói aiccé dé yíanor uoreyó bicí cúkuriya gán adai goijjé. Yían óiye dé NUG report. ASEAN de Russiar President Putinor hókumot loiyóna 57 baror boithókot mocora gorí zaibou dé íbar modé ASEAN boithók íbar modé Myanmar military chief Min Aung Hlaing or torfóttiyó uçíbar asé buliyó Military Council or Ministry r torfóttun elan goijjé. Ar íbar modé military chief e ASEAN boithókor modé zimma loi zaibou buliyó Russia side or torfóttuno elan goijjé dé yíanor fúañti yíane decóre torki de business de muúmikká decótte maincór uore modot foóñsaibálla buli ASEAN or Russiar fúañti yíane mocora gorí zaibou dé yíanor fúañti yíane Bormar bútore 2008 or kanunor zoriya decótte ókkolor de siyasi dhairor uore luksán ókkol fori aiyé dé héndilla mabelaré bodolibálla 2008 or kanunoré larasora goríbolla buli Naypyidaw modé héndilla military council loiyóna mocora gorí aiyé dé siyasi dhairor party ókkol loiyóna ham gorí zaiyóna partyr kanunoré laribór asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Military ASEAN Report. Bangladec Cox's Bazar Zadimuror elakar kemor modde tákito dé Muhammod Zubair, bafor nam Rocid Ahmod, lamba thaim foijjonto maa bafor torfóttun honó hálotor modde tuwai lot nofadde híyanor uore ferecanir sáñte Zadimuror kemor manúic ódde Bangladecor bútore asé dé Rohingya bái boinainde Muhammod Zubairore honókiye lot de dekíle maa bafor dé egana gucír hañsé hóbororé zanaibólla bóli ferecanir sáñte Arkan Times modde report goijjé. Héndilla Muhammod Zubairore honókiye lot de dekédde óile maa bafor hañsé hóbororé zanaibólla bóli uggúa nombor diya giyé. Nombor óiye dé 01893890450. Ar hóbororé zanaibólla dé ar Rohingyalla yó duar aros goijjé. Yián óiye dé maa bafor talac nizor futor report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnoré tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.